natin, apo, amen, iti update, manipod ato po iti Philippine National Police ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Kumusta apo iti nagpatnag, 24 oras iti bukod tayo nga lugar. Dabadig iti nakana nga pasamak apo, nga na imaldit iti police blatter, makidamag tayo, manipod iti Philippine National Police. And speaking of that, nakita ripnong dakin ni Governor Cecilia Araneta Marcos, idilaeng kalman. Detalye ka natin na nakamat a report, manipod kini Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard Pagabaludan. Pinagtungpalan ti talong babae nga natilil aga po iti panang shiplist iti may isang department store nga pa iti Lawag City West Complex iti Siyudad City Lawag. Iti suspect ag kawento patakulog ita may isang babae manipod ijay la Trinidad Benguet ag kawento patakulog ita nga babae manipod iti Benguet ken ag kawento ng mapulo nga nasawaan manipod ijay Malabon City. Second report ti PNP alas 8 iti Malen Rabi detoy may isang empleyado nga naganti Mac Alejandro Batag iti nakakita kadagiti may baga nga dagiti witnesses ng empleyado iti nagisakbot kadagiti grocery items nga napanda kunwari na igagatang iti nakamutatang establishmento sinisin dagiti empleyado iti modus dagiti talo babae kesa guwantak pa Makasa, girdal dati Maysa, sok-sok dito, sok-sok dita, sinisinda, ginggana nga hindi inabsundan dati cashier, pagbayadan Idol Bernard, ikimaten nga, intawag siya sa dati guard, si Tena nagtitalo, nga handa pa na panagpayag na rumar takuman, Idol Bernard, dito, nga, in-apprehend dati guardia, set-in pagada, nga adalagitay assorted grocery items, nga napandan dati sok-sok, iti bagida Idol Bernard bukya ko walang lusot babuta dire kita nakita na assorted grocery items magbalor iti 15,000 pesos 15,000 iti balor dire tayo napadensok dita na grocery items kinakamutatang na establishmento. Yung tawag dan iti Cuerpo de Policia iti Lieutenant sa iti PNP Lawag para sa investigation ken siya panagreklamo kontra kanita lossos ng babae manibod iti mountain province. Tagay-ilatak, tagay ang nanakaw, nakastoy, nga Vermont, ang atay Vermont. Vermont. Iti sa balik tayo na bangir, may samanin nga na tayo ni kamakam, iti selebrasyon, iti undas, lagi Maysa, nga rider ijay no Vera panakadisgrasya na iti barangay Abarikir no Vera Ilocos Norte. Sesyon iti PNP dati may isang lalaki ket nakita nga nakadasay iti taraf na puseta iti nakamatatang lugar bago pa lang iti may pangarap ngayon na panakadisgrasya mawang iti helmet awanan pa iti driver's license nga natugat naglugan ken nagmaneho iti black red rosing bolt iti biktima nga agtuan ti patapulog at talong lalaki nakita Idol Bernard nga dan iti sugat iti pasit iti vagina iti mismo nga nakabasamakan iti disgrasya. Sigon kareto living partner ti biktima karabyan na Idol Bernard ket napangkal nakinom dato biktima ang hindi dagawid isumetsen ti panakadisgrasya ni Ferrat nga paset iti nakamata nga barangay ay sus agayod lang nga ro din iti residente. Nagturo nga dagos dati RHU officer iti nakamat nga lugar ket namuan iti post-mortem examination napimusay gapu iti traumatic brain injury ket ang sawen nagaraan dati utek dili nakamat sa biktima gapu iti sa impact iti disgrasya na ni kamakam Idol Bernard dato yung mga sebrang iti sa gininitay intano ng siyang daw dato pinapasama ko disgrasya iti iliti na era ulit-ulit na ipalpalagit iti PNP kalagitay agmanmanaw ti motorsiklo binuglugan mahaan agmanaw ni tikas pananakinom iturog pailaeng udaong yan at maliklikan ti panakadesgrasya. Condolence
iti pamilya ng Pasina, iti na pasama ko si Gracia, iti iliti Nueva Era. Kung kailan na hindi pasama kung kinamuan as of now, mani mo dahil sa Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Tatak, Armen.